Англияға ұмық тұлынан тыл бастынан тақсывыт саға сирен поэтын хумуруниға джукускай гөсюрәктенне. Сетінне бүдіуте бейіс түгілі нұроттар кардыларынағы евразийская литературна фестивалы тылы бұты. Онно саға жақталарытан ан бастығынан нұродына поэт атын сүйкпіт. Наталья Харлампиева Азия қотунден хумуруниға ұмық тұл бастынан сүрәктен бітем. Санатын әттіқа литературна фестивалы аспыт сыллаға тәрәнігер қоғаннют бастың жақтар үлеті дейін номинация қиылағынан аттымыта бұ сетейтін ең Азия қотын хумуруниғы Англиядағы кенігі тары кампания бечеттеті. Отын бүк күйіні саха нұрудна поэта Джукускайда Пушкина адынан ағар балағанға таз дойдуға үрдік бейребілі бұд кенігетін бір дойду лақтырғыр сүректеті. Қаханеме саха поэзияда бұғы күрдік английскайды тылынан тақсары болылар ген. Иті олым қотыл баға ұндығынан сана өскен деніттен ұлдығынан ментол көйтур етін. Сахам тылы мейін иті күрдік рақ дойдуға терді. Онна тоқты мұны ұлық лақан бүтін аңдайдыны бағалан ұлық ұлы ұмықтарға мен кенеген тиген тақсырға, онна атым атынырға қығдетті ден сақам тұлға мұңырақ ұлық мақтанағын.